Matv^taai Sou 14 zaang 22 yiemc. Yesu yangh wuom-menc. Yesu ziouc beqv sai-gorx mbuo bieqc nzangv mingh ndaangc, jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn. Ninh ganh yiem wuov heuc mienh bun nzaanx nzuonx nzengc. Zuangx mienh nzaanx nzengc, Yesu ganh faaux mbong-aiv mingh daux gaux. Lungh maanz hmuangx aqv. Yesu ganh corc yiem wuov nyei. Doix wuov norm ziangh hoc sai-gorx mbuo nyei nzangv leih mbienx go haic aqv. Nzangv zuqc wuom-laangc mietc mingh mietc daaih nyei laaix nziaaux ndungc jienv. Lungh aanx lamh njang buo norm taux juqv norm ziangh hoc mbu'ndongx, Yesu yangh wuom-menc mingh sai-gorx mbuo wuov. Sai-gorx mbuo buatc ninh yangh wuom-menc daaih, ninh mbuo ziouc gamh nziex haic. Ninh mbuo gorngv, Aav, naaiv janx-daic njoix saah? Ziouc haeqv ninh mbuo waix-waix nyei heuc. Yesu liemh zeih gorngv mbuox ninh mbuo, Gunv bungx hnyouv maah! Se dongh yie, maiv dungx gamh nziex. Bide ziouc gorngv, Ziouv aah! Se gorngv zeiz meih nor, heuc yie yangh wuom-menc mingh meih naaic. Yesu gorngv, Daaih maah! Bide ziouc cuotv nzangv yangh wuom-menc, hungx jienv Yesu mingh. Mv baac Bide buatc nziaaux hlo, haeqv ninh gamh nziex haic, ziouc zemh jienv njiec. Ninh heuc, Ziouv aah! Ziouv, njoux yie maah! Yesu liemh zeih sung buoz nanv jienv ninh yaac gorngv, Meih sienx duqv hei haic. Meih nyei hnyouv weic haaix diuc mbungh mbienv? Ninh mbuo i dauh bieqc nzangv, nziaaux ziangh naaic dingh mi'aqv. Yiem nzangv wuov deix ziouc baaix Yesu. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn aqv. Yesu yiem Nqaa^naa^saa^letv zorc baengc. Ninh mbuo jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn ziouc taux Nqaa^naa^saa^letv Deic. Yiem wuov norm dorngx mienh zieqv duqv Yesu ziouc bun waac mingh gormx wuov norm horngz zaangc. Mienh ziouc dorh yietc zungv baengc mienh taux Yesu wuov, tov Yesu bun baengc mienh kungx hluo zuqc ninh nyei lui-juoqv. Haaix dauh hluo zuqc baengc ziouc longx mi'aqv. Aamen.